Me, they tell me what I supposed to pay before I have my wife. Okay. So they tell me everything. I write it down. But along the line where we dey together, if I want to play love with her, he say no. If I want to play love with her, he say no. So along the line, I begin to give her gap. Okay. So later, I still come make up my mind. I say, let me go and pay so that she'll come to me, so that anything wey dey her mind, maybe she let me know. I went there. Her mama come later tell me that she have three children. That is when I say to her, I'm no longer being interested again. Okay, ladies and gentlemen, it's your boy Comedian Dragon. I'm here with. My name is Amora Bakar. And Naomi. Chairman, no vex, this your fiancé come say he want tell me something about you. Now, so wetin happen, mama? Me and am, we don dey date now for 3 years. Okay. So recently, he tell me say he wan come know my people, make him come collect list for the things wey he go do now. Okay. I carry am go meet my people. Since we come back, e just change. I go call am sometimes, e no go even pick. To come see am for house, person wey no dey dey busy before, e go tell me say him too dey busy, he no dey available. Make I call am before I come him house. I no know wetin happen. He just change since we don come back. So I wan make you help me ask am. Okay. I no understand. Abeg, Baba, wetin happen, sir? Sir, according to wetin she explained to me, okay, when we have been dating, getting to 3 years past, so I went to go and see her parents. Okay. So they tell me what I supposed to pay before I have my wife. Okay. So they tell me everything. I write it down. But along the line where we dey together, if I want to play love with her, he say no. If I want to play love with her, he say no. So along the line, I begin to give her gap. Okay. So later, I still come make up my mind. I say, let me go and pay so that she'll come to me, so that anything wey dey her mind, maybe she let me know. I went there. Her mama come later tell me that she have three children. That is when I say to her, I'm no longer being interested again. Wait, for 3 years wey una dey together, now you say you never touch her. She no gree, she no allow me to touch her. She no dey gree at all. Abeg, wetin dey happen? Me, I tell am say make he first come pay my bride price before that one. When you don do the necessary thing, then, because I no want situation whereby, you know, men now, they go do, when they don see wetin they want, they go run. So na that one me I dey avoid. Okay, but hear wetin he talk na say. I no even know say my mommy tell am that one o. I no wan tell am before. I wan make he pay first. Make we settle down before I tell am, because if I tell am from the beginning, he fit run. All the guys wey I don meet before, if I just tell them, na so they dey run o. But this particular one say una don dey for 3 years and you get three children, you no let am know. I wan make we do the necessary things. Make we, and if for just tell me this, we go talk am for house. Na for social media, e come come out, come dey tell people. Wait, so you get three children, you no tell am for 3 years wey una dey together? And why you come carry am come social media now? Why you no gree tell me for house? You supposed to let me know. You supposed to call me down, fiancé. I have three children, but na me dey ask you. I dey ask you for say wetin happen, wetin happen? Why you dey give me attitude? I go call you. What is the love wey you have for me? I go call you for phone. Wait, you suppose tell am say you get three. No, now I say I dey call am, you no dey pick call. Wetin make you no? Wetin? No, you no get secret. You no get your own secret wey you no tell me. No, madam, I know wetin you do. I no like am. See wetin happen. Wetin dey vex me be say you no gree make he touch you. If to say na the three children now. Sorry, sir. Almost 3 years passed now and some months now. She no even allow me to touch her. When I went to go and pay for her bride price, her mom come later tell me that say she have three children. I don't even know that say that one make her not let me to touch her. Okay, maybe she go marry me. Guys, which kind problem be this? I'm not married. You are not marrying what? After you don carry am come social media, say I get three children. Why you don carry am come social media? Everybody don know say I get. Help me for advice.